Hey guys, welcome back. Hamutuk fali ha'u Joy iha channel Joy de Famalt. So, vídeo ba ohin loron nian kona-ba tutorial multi camera. Ba imi hotu ne'ebé mak seidauk hatene saida mak multi camera, asiste nafatin vídeo ida-ne'e to'o remata. Oh yeah guys, antes ita atu ba tutorial, la haluha atu agradese no obrigadu ba imi hotu, ba maluk sira, ba kolega sira, ba família sira hotu ne'ebé mak suporta ona channel ida-ne'e to'o ona iha 1K subscriber. Ha'u-nia agradese no obrigadu ba imi hotu. So, la ko'alia barak tan, mai tuirmai ita langsung direta ba iha Adobe Premiere Pro. Oke guys, ida-ne'e mak tampilan primeiru ba iha Adobe Premiere Pro CC 2015. So, di'ak. Iha ne'e ita ba iha, wait, wait. Oke, di'ak, ida-ne'e mak ha'u-nia gambar tolu ne'ebé atu halo kona-ba multi camera. So, first, click and drag to project, or guys, iha maneira rua, ida mak hanesan ohin, ida mak klik iha file, depois import, depois buka ita-nia gambar ou vídeo ne'ebé ita atu tama ba iha project. Oke, let's go. So, primeiru ita bloku hotu, depois klik kanan, depois hili mak ne'e create multi camera source sequence. Oke, iha ne'e ita hili custom, depois ida-ne'e ha'u hakarak tau multi camera. So, iha ne'e ha'u hili audio, ida-ne'e automatically. Depois iha sequence setting ne'e hili all camera, audio channels, audio channel present ne'e hili stereo, depois iha camera name hili primeiru. Oke. Kalau hotu ona klik OK. Hein uitoan guys, tanba laptop mak, ya, dolar, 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 dolar. Di'ak, ida-ne'e mak multi camera ne'ebé ita halo tiha ona. So, oinsá mak ita tau iha timeline, ita klik kanan, klik kanan, depois new sequence from clip. Oke, di'ak, ida-ne'e mak ita-nia multi camera, maibé ida-ne'e iha multi camera seidauk fungsi, seidauk la'o tanba ita seidauk hili. So, oinsá mak ita atu halo multi camera. Oke, let's go ba iha primeiru ita klik iha multi camera, ne'ebé iha ne'e, tombol multi camera. Karik ba maluk sira ne'ebé mak iha multi camera ne'e tombol ne'e la iha, entaun ita ba iha tombol plus ne'ebé iha sorin, depois hili multi camera ne'e, depois klik no dada ba iha kraik. Oke, no, oke. Oke, tanba iha ne'e ha'u-nia iha tiha ona, entaun la presiza dada. Oke, primeiru klik uluk iha tombol multi camera ne'e. Oke, di'ak, iha ne'e ita-nia vídeo hamutuk tolu. Oke, mak ne'e. Oinsá mak ita atu hili, oh, fasil. Primeiru ita play. Depois mak ita hili, oke, ha'u hakarak ne'e. Mai ne'e, ita langsung klik, klik de'it. Ezemplu hanesan ne'ebá ne'e, entaun ita hili agora iha kraik. Ha'u hakarak mai fali ne'e. Oke, entaun ne'e ba fali leten. Orsida sin, orsida angle ne'e ba fali leten. Iha ne'e ha'u hakarak mai fali ne'e. Entaun oke, angle hanesan ne'e, ne'e ba fali hanesan ne'e. Depois ha'u hakarak ne'e mai fali iha ne'e. Oke. Depende ba kolega sira-nia gostu. Oke. Iha ne'e haree karik ha'u stop tiha. Ita bele haree iha ne'e cut, cut ona, ne'e bele troka, troka. Tanba ida-ne'e, no kazu ne'e ha'u-nia laptop ne'e todan, entaun presiza halo mate hela tombol multi camera ne'e, depois mak ha'u bele review. Oke. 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 Oke, di'ak, ida-ne'e mak multi camera ne'ebé ema bolu dehan kamera barak. So, husi kamera husi sorin, husi leten, husi kraik, no mós husi sorin, sorin ona. So, karik iha ne'e ha'u ladún gosta angle ida-ne'e, ha'u hakarak troka tiha angle ida-ne'e ba fali angle seluk, kan angle tolu kala. Entaun klik fali iha tombol multi camera, depois bá iha angle. Agora angle aktif kan ida-ne'e to, ne'e mak ne'e kinur ne'e. Oinsá para ita atu bele, entaun klik langsung direta ne'e. Ita bele haree hela, ba kolega sira ne'ebé laptop suporta bele langsung haree direta no bele klik. Só ha'u iha ne'e labele haree direta tanba laptop todan, tanba ne'e presiza halo mate tiha ne'e. Depois mak bele haree review fali. Oke, di'ak, ida-ne'e mak vídeo tutorial badak kona-ba multi camera. So ba imi hotu ne'ebé nonton ona vídeo ida-ne'e, espera imi hotu bele komprende i keta haluha share ba imi-nia kolega sira hotu, like, komen atu halo vídeo tutorial saida tan, no mós keta haluha subscribe ba sira ne'ebé seidauk, atu nune'e bele hetan notifikasaun wainhira ha'u upload vídeo foun kona-ba tutorial, vlog no seluk tan. Oke, obrigadu barak ba imi hotu nia atensaun. See you next video.